Agsak kanarang ay nga kasasaad dagiti farmers dito Luzon, Visayas in Mindanao for today's videos mga kaibigan. O kitain nyo dagiti kakabsat tayo naragsak na nga trabaho kakabsat kinigayam. So nga kitain nyo iti kinapartak dagiti aggat-gato dito yan mga kababaihan kakabsat kinigayam. O kada kami nga amma nga kalalakyan nga kunada nabigpigsa nga agbagkat. Jay pangikabila mi jay sang at jay. Ti pangibunagan mi dito yung tabako. So i-video pa kada kayo tapno makita yo iti trabaho dagitay in na ditoy probinsya mi nga Isabela, Ilagan City. Oh adapay ijay ayan ti baba silsel. O kita nyo kakabsat iti tabako dito yan may. No kita kakabsat iti tabako dito talaga dadakkel tangami na first class iti daga ditoy kakabsat. So nga nay nalawa pa iti magatudan kasi may sansang ektarya dito kakabsat. Oh. So dito iti nagbautan kakabsat iti dalan. Dito may isa sa balimot kukat iti kayong ko dito. Mabitmat nga gato doon. Nagdadakkel iti bulong iti tabako kakabsat. Yeah. So kakabsat kinigayem. Kastoy iti kasasaad iti farmers naragsak. Ken saan ka nga maboring dito kakabsat mapresko. Agalo ta medyo nalulom iti panawon itata. So panay nga kinaragsak iti adda iti puso mi ngamen adda lata iti agpapa-istorya dito nga nakaragragsak. So nga aging gana nga handa mapuputan malpas iti trabaho kakabsat kiniyaya. Oh. Dito ni kumarin may rasol. Oh. Pero may nga nakaparpartak naggungunay. Kasto iti style na kakabsat. Iti panaggatod iti tabako kakabsat kin gagayem. Dagitoy inna. Dito So nagpintas, nagragsak. Madamdama nakaantabay latamot daytay kafe nga mabalin nga kumape. Dagiti mabalin nga kumape, mabalin nga mapanagkiraban ta no aginanaka mabalin latta dito kakabsat no kayat mo manen ti tumarabako. Ni Mrs. Talaga exercise na nga talaga ti aggatod ken agpalyo kakabsat. Adu nga masida na dumaduma ti masida kakabsat kitaan tayo dagitay naimulmulami dito igid iti karayan kakabsat. Kinagpaiso na kakabsat kinigayam san lang iti tabako iti mulmulami dito adam iti produkto mi nga laso na. Dati laso nami pa dyan mabalin nga harvestanen kakabsat. Kaya anda kita isili nga nakadado ti bunga na narmo yan kakabsat kinigayem. Tarong may sama nga poon nga kakabsat kinigayem. Dito iti mulmula dito ayan mi kakabsat. Adama dagiti tarong mi madama pa lang agsabsabong kakabsat kinigayem. Dagiti nagbubukol long. So intay sa baleng nga bangir kakabsat, kita nyo digit na imula mimot nga nating pay di iigit karayan. Adu pay digit karabasan dito. Sabong na. Ito iti makina nga agsusop nga mapanidjay sangak panjay. Ato yung karayan iti pagtutupan open water kakabsat. Kapay iti bang kami dita. Tama pa iti sigay. Dito iti mula mi pay nga kamote ito igid iti karayan kakabsat aging ganad jay. Dapat iti sabsabong sanjami dito madama nga agdalaptap. Damotin iti sagagay sa nga bunga sabong kakabsat. Dito kakabsat iti klase itinap nating mi pa dito kakabsat. Dito kamatis nga madama nga agbungbunga. So, yam-yaman tayo dagiti farmers. Yan saan lang nga dagito iti agtubtubo nga nateng kakabsat. Damat dagiti kung kuna tayo nga kalunay. Dagiti siitan. No kaya cute agala ti kalunay, kada kayo nga viewers ko dita, mga ka-sisters ka brothers, adu tinateng ditoy hanlaeng nga dagiti may mulmula kakabsat adu ditoy kakabsat. Mabalin nyo nga alaan may kayo latagala ditoy, mga ka-viewers ko diyan, mga ka-sisters ka brothers. Mga followers ni Brother Benny, thank you sa inyong lahat.
iti nagdadakkel nga suporta ken ayat yo daytoy kabsat yo iti Apo. So agyamanak na ma-appreciate yo kakabsat dagitoy nga naka i-share kada kayo may panggap ditoy away. So thank you very much and God bless us all kada kayo amin. Praise the name of the Lord. Hallelujah.